Стратеги 2035 тӗп аталану докуменчӗн укҫа-тенкӗ хывмалли портфельне 284 миллиард ытла тенкӗлӗх 450 проект кӗрет. Чӑваш Енре хальлӗхе унта лекнӗ 131 ӗҫ пурнӑҫланнӑ. Калӑпӑшӗ те курӑмлӑ – 9 миллиард тенкӗ ытла. Паллах, кирек мӗнле пуҫару та ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ. 901 ҫын вӑй хума тытӑннӑ вӗсенче. Ҫак ыйтӑва хускатрӗҫ те влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче. Унтах Чӑваш Енри инвестици аталанӑвӗн агентствин ӗҫ-хӗлне те тишкерчӗҫ. Чӑваш Енри инвестици аталанӑвӗн агентстви пӗлтӗртен ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл пӗр чӳрече мелне тӗпе хурса тӑрӑшать. Паян пӗрлешӳ стратеги 2035 документри проектсенчен 43-шӗнпе тимлет. 28 миллиард тенкӗ ытлалӑх ӗҫсем тумалла. Палӑртнин ҫуррипе килӗшӳсем хатӗр те. Агентство проектсемпе тимленӗ чухне ҫӗр лаптӑкне суйлама, патшалӑх пулӑшӑвӗпе резидент статусне илме пулӑшать. Тӗслӗхрен, инвесторсем валли 22 лаптӑк суйласа илнӗ. Пурӗ 143 гектар ҫинче. Анчах та ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрнӑ чухне чӑрмавсем пур иккен. Муниципалитетсен шайӗнче лав хӑш чухне вырӑнтан тапранасшӑн мар. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак ҫитменлӗхе пӗтермеллине, ертӳҫӗсен вырӑнта пуҫаруллӑрах пулмаллине хытарсах каларӗ. Ҫӗнӗ производствӑсем район хыснине пуянлатма пулӑшаҫҫӗ-ҫке. Кӑҫал калӑпӑшлӑ проектсем те пурнӑҫламалла. Ҫав шутра «Бирс» арматура компанин ксилит туса кӑларакан завод строительствин проекчӗ. Вӑл 3 миллиард тенкӗ инвестици хывассине тӳрре кӑлармалла. ФАПКАНТИ пылак ҫимӗҫсем хатӗрлекен производство хута ямалли проект та илӗртет. Ҫак предприятисем ҫынсене ҫӗнӗ ҫӗр-ҫӗр ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтермелле, регион экономикин аталанӑвне ҫирӗплетмелле. Трансэнергопром вара республикӑра энергоцентр тата электричество АЗСӗсем тума палӑртать. Инвестицисен калӑпӑшӗ миллиард ытла тенкӗпе танлашмалла. Ҫакӑ Олег Алексеевича та кӑсӑклантарчӗ. Вӑл ҫӗнӗ объекта ҫут ҫанталӑк газӗпе тивӗҫтересси пирки ыйтрӗ. Газ тӗлӗшӗпе проект ӗҫӗсене тӑвасси, ытти ыйтӑва татса парасси икӗ ҫулах тӑсӑлса кайма пултарать иккен. Олег Алексеевич Санкт-Петербургри экономика форумӗнче хӑй «Газпром» межрегионгаз ертӳҫипе Сергей Густовпа курнӑҫнине аса илчӗ. Тӗлпулура ҫак ыйту тавра та калаҫу пулнине палӑртрӗ. Ҫавна май ӗҫе хӑвӑртлатас тесе ун ячӗпе тивӗҫлӗ ҫыру ҫырма сӗнчӗ. Чӑваш Енри инвестици аталанӑвӗн агентстви районпа хула инвестици профильне йӗркелессипе те тимлет. Хальлӗхе республикӑра 4 пилотлӑ муниципалитет – Вӑрнар, Муркаш, Ҫӗрпӳ районӗсем тата Ҫӗнӗ Шупашкар хули. Кӑҫалтан вӗсен йышӗ тата та ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Павел Ритков.